Mis asi nüüd olema peaks? Või siia. Libahundi laadselt. In life and in death, we give glory. Hello? You shouldn't be out here. Sten. It's not safe. Andre. Mis värk nende katkist luugerpeadega on? Hey, can you hear me? See on hea küsimus, see on eriti katkine ka, hea vastu juudus, ma ei pannud seda isegi tähele enne. Võiks vähemalt nagu mingi terved pealuud leida endale. Ma ei usu, et nagu Resident Evil'i maailmas puudust tuleks nendest. Ühesõnaga, see on Resident Evil'i Village'i uus demo. See oli nii-öelda... hetkel PlayStationi peale eksklusiivne, ehk siis nad teevad mingit hästi veidrat süsteemi, et nädalavahetusse niimoodi lasevad juppi kaupe ja siis lasevad kaks juppi korraga kõikide platformide peal välja. Okei, ehk siis et... Oota, see vist oli nagu Village, siis tuleb Castle, kui ma õigesti mäletan. Ja siis mõlemad saab proovida nii-öelda 30 minutit. See, kas sa jõuad nagu selle demo lõppu või mitte, see ei ole oluline, sul on 30 minutit aega, et teha asju. Ja siis, kui see tuleb, kui tuleb see nagu kaksikpakk kõikide platvormidel, ehk siis see sama demo ja siis järgmine demo, siis on sul tund aega. Aga see... Ja siis jagad nii, kuidas jõuad. Kässel oli see demo, mida võib mängin tulema, jo? Ei, see, mida meie mängisime, see oli Maiden. Aa, okei. See oli eksklusiivne. See on nagu lihtsalt, et nii-öelda early access PlayStation 5 peal ja 4 peal. Early access demo, võt see on uus tase, noh. No nii-öelda early access. Aga... Eksklusiivsus, ajaline eksklusiivsus. Aga Resident Evil on üks, võiks öelda, selle kevade oodatumaid mänge. On. Mina ka ootan väga. Olgugi, et ma seda demo mängisin, see on videomõide, sellepärast kui hakkate imestama, et me ei karju, igimini mina ei karju, siis seda demo ma mängisin suhteliselt ilma audiota, sellepärast, et siin majapidamises olid lood niimoodi, et elukaaslane läks magama ja siis ma pidin klappidega mängima. Aga see kellaaeg oli juba nii hiline, õues oli pime ja see on Resident Evil, seega ma otsustasin, et ma kappa kõrvade peale ei pane. Oli natuke julgem, ütleme nii. Eks jah, sellist õudusmängud ja õudusfilmide puhul üldse on heli on vähemalt pool kõigest. Ma suutsin natuke hiljem tuleb üks moment, kus suutis ikka kõhetust tekitada kogu see atmosfäär ja ümbritsev ja toimuv. Aga see ei ole veel see moment. Siin on praegu mingisugune hästi pisike hub area, mida ma natuke avastan ja vaatan, et siin tõenäoliselt tuleb veel tu korda tagasi tulla. Okei. Aga kas Capcom on ju põhimõtteliselt ju välja rääkin juba, mis nagu Resident Evil'i Village'i süsee saab olema, on ja? Ethan on peategelane, Ethan on see 7 tüüp, vaata, kes tutvustati. Ja siis Ethan ja Mia on saanud lapse, nagu ma aru sain siit sellest eksist, kelle nimi on Rose, kes nagu varastati ära. Ja nüüd Ethan läheb, mingil veidral põhjusel jõuab ta siia külla. Ja otsib enda tütart. Siis selgub, et siin külas ei ole kõik okei. Obviously. Aga see tütar on nagu baby või suur vana või? Meeldan, et ikka baby. Okei. Või vähemalt pisike. Just vaatsin enne oli mingi blogipostitus, ka nagu selle salvestamise hetkel oli mingi blogipostitus tekinud, kus nad kirjutasid päris palju selle asju. Ma jõudnud nagu nii väga süveneda, küll aga oli seal see, et see Lady Dimitrescu, see hästi suur vampiiridaam, kurvikas vampiiridaam, keda kõik mehed tahavad ja moodi kõik naised tahaksid olla. Et
ette , et ta hakkab sind seal lossis , kus ta nagu baseerub , hakkab sind Mr. X-i kombel jälitama . okei . ei ole üldse tore . samas kind of on . ma just nagu mõtlen ka , et see Mr. X on oma selle jälitamismehaanikaga nii legendaarseks saanud ja siis ma nüüd ootan , et kui see arvuti peale tuleb ja kui see saab modifikatsioonid teha ja siis sellest daamist teha see Toomas see auruvedur . jah . ma ootan seda , et keegi , ma ei tea , kas see on juba olemas , aga ma ootan seda , et keegi võtab , loogiliselt võttes ei tohiks olla , aga siis , kui mäng ilmub , siis ikka keegi teeb . ühesõnaga , ma ootan seda , et keegi võtab Village'ist , võtab Lady Dimitrescu selle asset'id ja paneb selle Resident Evil 2 remake'i . siis hakkab seal ka jälitama . ma arvan , et siis , kui see mäng välja tuleb arvuti peale , siis see kindlasti juhtub . sest et see on täpselt sihuke asi , et seda ei saa jätta proovimata või kasutamata . või siis nad teevad kõik vaenlased Lady Dimitrescuks . jah . veel parem . ehk siis aasta 2021 kõige suurem seksi sümbol on Resident Evil'i mängu põhivastane . Ma ootan juba seda , kui valdatakse ta nii-öelda tõeline pale . Siis missugune see on halb koht . kui sa vaatad seda kõrget heina seal , siis seal toimub liikumine . okei . see oli see moment , kus mul kõhedaks tõmbas . ja näen , midagi seal liigub . nii . tahistavad . põssa . riskisin . jaa , heleda häälega . põssa . praegu ma mõtlesin , et kogen . jooksin sisse . mis saab ? sa jooksid eest ära . tulid praegu läbi aia lihtsalt või ? okei . okei . mis asi nüüd olema peaks ? tulge siia . Libahundi laadsed otted . või noh , olendid . nuga neile väga ei taha haiget teha , ma näen . see võitlussüsteem on veits sihuke noh , Resident Evilikult puine . siin tundub nagu seda rohkem ka olevat kui seitsmendas , et seitsmendas seal need vaenlased olid ka muidugi siuksed aeglasemad ja suhteliselt ühe vitsaga löödud . aga kuidagi nende siin need on siuksed tiivsemad . kuidagi see nende liikumine ja need liikumisanimatsioonid on hästi kuidagi sarnased või nagu peegeldavad üksteist . kuidagi hästi kohmakas tundub . ja muidugi see hea , et kui nad surma saavad , siis nende nad pillavad asju maha ja siis võid nagu julgelt hinge tõmmata , sellepärast et kellegi kõhu peal kuskil ilutseb X . siis sa oled nagu saab craft ida , obviously . nagu ikka Resident Evilis . ja see on mingi nagu konkreetselt eraldi screen selle jaoks , et tavaliselt sa ikka vaata , sul on täpselt selle ekraani peal need asjad ja siis sa pead neid kokku panema . mul on neid herbe ja värke . see on nagu kui sihuke kuidagi lihtsustatud süsteem . okei . aga see keskkond ise mulle tundub tunduvalt sümpaatsem kui näiteks Resident Evil 7 oma . või sihuke nagu see , noh lihtsalt see küla praegu on põnev . väga-väga hästi tehtud . tundub , et on tõesti kena . siin on väike . väike jutupaus . Stay back. Please, don't. Kõigil on taskus matseted ja . It's okay. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors? No. They're all in Louise's house. And she's not answering and the gate is locked. Quiet girl. He's an outsider. See on , tegevus toimub kaasajal , onju . Jaa .
Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk? No. One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. Quiet. Must be a way inside. Stay here. Be quiet. And don't move until I get those gates open. Luisale tuleb külla minna. Jah. See on kõik siuke silent tandy. Sellega on üks probleem. Nii. Kohe see probleem selgub. Ühesõnaga. Blurnäemi, kus Luisa elab. Aha. Ja praegu ma tegin nii-öelda seda sihtimise värki. Kui ma oleks natukenegi tähele pannud, siis ma oleks leidnud koha, kuhu ma pean minema, ehk siis selle sinise asja peale. Aga nagu see kaart ajab veid segadusse. Enda arust nagu ma mäletan, et ma nägin mingit muud paperit ka, mis näitas, kus Luisa elab. Suur osa sellest demost, selle demo ajast, mis on kõigest 30 minutit, möödus nagu sellega, et läksin tagasi sinna külla ja otsisin, kus kurat Luisa elab. See on nagu sükkaste mängude puhul. Nemad ka ei aidanud väga. Selle mängude puhul mul üldse nagu ei meeldi see, et kui sa nagu sa... Sul nagu ütleb, mida sa tegema pead, aga siis sa nagu põhimõtteliselt ei saa aru ja siis ongi mingi, sul 40 minutit läheb aega selle jaoks, et nagu mingi kuuma siin minema pean. Siit näed, et siin on palju neid koletisi jälle uuesti tekkinud. Eeldan, et ma vaatsin ühte videot ja kui sa nagu teed seda nii-öelda õiges järjekorras, ehk siis kui sa tuled nagu hiljem siia alasse tagasi, siis neid tüüpe ei ole, et on mingi teine sündmus, mis hoopis aset leiab. Selles mõttes see on kind of huvitav, et ma siia sattusin, aga samas võttes arvesse, kui palju neid on tüüpe, siis ei ole. Okei, neid on tõesti palju. Mingi 1, 2, 3, 4, ma lasen mööda, 5. Osad lasud tunduvad sellised, mis võiks nagu pihta minna, aga nad ei lähe. Õnneks see nuga läks pihta. See on mingi Resident Evil teema minu mõnes, et nagu võiks minna pihta, aga tegelikult see ei lähe. Ma arvan, et see on selline videomängude teema. Ja nagu 7. oli ka minu mõnes tästi palju. Oh. Tuleb tõrvikuga. Algus tooma. Ja pimedasse ajastusse. Huvitav, kus see kaardiliselt see village asub, seda oleks huvitav teada. Sa mõtled geograafiliselt või? Geograafiliselt jah. Mis ma ütlesin? Kaardiliselt ma kuulsin. See on nimel appikene. See võib ka see meie Discordi vestluse platformi probleem ole, et lõika mingi lause algused ja lõpud ära. Ei, ma ütlesin ka kaardiliselt vist. Okei. Või see on ikkagi halb. Siin vahepeal oli see kiilakas tüüp, aga ma ei saa aru, kuhu ta kadus. Sest ta nagu... Sest minu mõelest ma ei leidnud tema laipa ilm. Äkki ta juba kustus ära. Nagu... Tõenest olmuks. Aga sel juhul ta oli lihtsalt väga nõrk tüüp. Nägi välja nagu siuke... Kõrgemat sorti, kõrgema astme vend, aga juu siis ma eksisin. Ja nüüd algab seiklus. Seiklus tundmatusse. Liisa juurde. Kui ma ainult teaksin, tegelikult ta ei ole seal. Pärast oleks näinud siin seda katkiste lubjadega daami ja uuesti ja... Need on siis kõik need asjad, mis on nagu demos läbi kogemata jäid, jah? Nii palju. Kas ma siis pean seda täismängus tegema? Kahjuks. Täitsa kena pilt sellest taamist. Jah. Seal on, et nii-öelda pereliikmed vist jälle.
Mother Miranda ja tema omad. Ah, see oligi see. See oligi see pilt, mida ma ei suutnud hoomata. Seal on näitese konkreetselt ära, kus ta on. Näitese? Jaa. Ja lihtsalt vaatasin, et seal oli kirik ja Luisa maja ja siis lihtsalt mingid tühja maad. et Luisa maja on kirikust eemal, ok. No on ju, üks kõik, mis on kirikust eemal. See maja siin näiteks võib olla kirikust eemal. Ta ütles, et värav on kinni, siin on väravad kinni kõik. Kui see on ka, et see on hea, et see paber on kirikus. Ma suudsin ära unustada, et see oli kirikus. Mõtlesin, et ma võtsin selle kaasa ja lihtsalt ma lihtsalt ei leidin üles seda pärast. Ei saanud aru, et nagu miks ma ei näe seda? Aga seda võiks ju näha. Kas me oleme jõudnud punkti, kus videomängud on meie jaoks liiga keeruliseks muutunud või? Jah. Miks ma ei saa asju kaasa võtta? Mingi paberit lihtsalt kaasa võtta. Vähemalt. See on üks paber, nagu Ethanil peaks taskuid olema, come on. Pipsin sinna igast gemfluide ja muud pahna. Ma saan aru, et ma seda võibolla seda luuletust ei pea kaasa võtma, aga kui ma tahan, see option võiks ju olla. See on hea teada. Selles sahtlis on tõenäoliselt midagi head. Siin ei ole mitte midagi, millega sinna sisse saada. Ma aga ka ei hakka ju kukkima. See ei meigi üldse sentsi. Lükkad oma vaheledamat puruks. Noh, pirutad jalaga. Lased lukusodiks. Ma ei tea, mul ei ole nii kuna jäämat vist. Aga the point remains. Panid nende tüüpidele ära kogu oma ämma. Ma ei ole kade. Kõik asjad ongi kinni ja sa ei saa praegu enam aru, kuhu sa minema pead. Jah. Väga põhjalikult uurisin selle ala üle. Ega ma ei jätnud midagi kahe silma vahele. Siin ei ole absoluutselt ust. Nagu hästi raske kui aru saada, vaata, et mida ma peaksin saama siin sellest demos kogeda ja mida mitte. Sest noh, ei ole ju nagu nii-öelda, et ta on nagu teis mängust välja ribitud. Ta ei ole spetsiifiline demograam. Kus eelmine oli jumal hea, seal oli lineaarne käik ja konkreetsed asjad, mida sul oli vaja, need võtsid kaasa ja. Aga see eelmine demo ei olnud ju osa põhimängust, on ja? See oli nii-öelda eraldi seisev juba. Samamoodi nagu Resident Evil 7 puhul oli see kitchen. See põhimõtteliselt said nagu lugu, aga kõik ei saanud seda lugu. See on hea tüng. Aga nagu vaadates sinu mängitavust, ma ka ei saa päris täpselt aru, kuhu minema peaks. Kohe varsti selgub. Tea, miks ma enam siin töllerdan. See tuleks viimane aeg juba minna tagasi kirikusse. Aga okei, I guess. Sinna saada, see on vabse müstika. Imetlen arhitektuuri ja ka kaotiskulptuur. Tekstuurid on ju päris kenad. Ilus mäng on. Vähemalt senimaani tundub. Atmosfäärikas ja. PlayStation 5 peale ma arvan täitsa sobib. Kahju, et kõik lukkus on lihtsalt. Okei, nüüd äkki. Kas me nüüd läheme siit ära? Nii. Aga siis seal, kus me enam vähem peaksime olema. Siis ma avastasin veel mingi hukkataguse. Kus oli rämpsu. Aga vähemalt sai natuke käemot. Mida võibolla saab kasutada, mida võibolla mitte. Who knows? Okei. Palju ämmat lausa. Vaadates neid libahunte, siis siin ämmat ikka läheb korralikult vaja, noh. Oleks pidanud enne tulema siia. Kui ma vaid oleks teadnud.
Nad ei räägi ikka veel midagi. Täiesti pool kogemata. Juhtub see. Nüüd juhtub. Nägin seda X ja siis ta lihtsalt läks automaatselt sinna peale. Vot. Selline mäng. Selline mäng. Okei, demo suutis korralikult ära lollitada ikka. Come on, it's clear. Hurry. Mis te enam hörritate? Seal ei ole kedagi. Took your damn time. You welcome. Sul läks aega. Tõsid on. Miks mees? Ma tänu väärt üldse. He's not used to relying on other people. I'm sorry. We'll be safe in here. Won't we? Safer than out there, that's for sure. Yeah. Hey. Do you know anything about what's going on here? Kõn jumala, tip top. It doesn't make any sense. Yeah, okay. Mother Miranda has always protected us. Nobody's answer. Father? Help me. We have to get inside. Nüüd ta siis väsis ära ja ootas liiga kaua sind. Ega siuke passimine, niisama passimine ka on väsitav. Maybe a familiar voice. Louisa! Open up, it's me, Elena! Louisa. Opa! Stop shouting, you'll draw the monsters! Julian, calm down. Who's this? A friend! Stay back! Father! For God's sake, Julian, let us in! No, they'll smell the blood, you'll endanger us all! My father will die out here! That's not my problem. What's going on? Juhu, siis on selline Euroopa värk. On see, kuidas usakad näevad eurooplased, hästi kultuurne ja seksivad hästi palju ja kannavad riided 50-ndatest. See Resident Evil 4 oli täpselt samamoodi, seal oli see ka mingi Hispaania külak või midagi siukest äkki või. Kus oli ka meil just mingid vennad hangudega möllasid ringi. Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan. Wait here. I'll check on the others. See on hea gameplay seksioon. See on nagu lihtsalt vaatad toas ringi ja pissid. Hakkasin lugema neid värki, mis siin on. Teisel pool on lihtsalt mingi pildiraamat või fotoalbum. Täiesti savi, mis seal on. Aga mida mul muud ikka teha oli? Noh, vaatad vähemalt tuttavate keskkondade pilte. Oi, ma olen seal oodanud ukse taga. Come inside, the others are waiting. What the fuck is this? Outsiders, you're gonna get us all killed! Life, Anton! He helped Leonardo and Elena. We were doing fine by ourselves. Please, Ethan. Näe on. Väga hästi õnnestunud üksi hakkama saamine. Is this all that's left? From your entire village? All that's left? All that's left? There is no one left! On ju, te ei olete. A worthless invalid! A stupid, wailing bitch! And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing? And expect to be all safe? There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half! But tomorrow? Mõtlen, õigust, probleemid. Kas need küla elanikele tuli siis ootamatult, et nende kõrval elavad mingid vampiirid asjad või? No see Elena ütles, et Mother Miranda on meid tavaliselt turvalisuses hoidnud. Et juhu siis ikka, jah. Tundub selline... Elda stopo scenarium nende jaoks olevat. Whatever. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day we were a quiet, devout village and the next the monsters came and attacked us. Okay. Näed siis. Vastasid su küsimusele. They kept coming. Wait, Louisa. Where is your husband? Did they? No. No, he is out there. Somewhere. He went to get help. Yes, that's it. He went to fetch help. Absoluutselt üldse mitte delusional. Aga see on okei. Palvetame, see ikka aitab. All of us. Good idea. Come. Gather.
No, sina ka, loomulikult. Joodikut ei võetud kampa, see on nagu väga disrespectful. Great ones, hear our voice, together as one in reverence. We call on thee, within the endless dark, to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice. And await the light in life and in death. We ja, give you glory, mitte meie isale, vaid emakesele Mirandale. Now, the tea should be ready. Come help me, Elena, please. That prayer, I've heard it before. There was an old woman near the graveyard. Teed, peab jooma. Kolm teed. Kolm teed, jah. bitch is crazy as a bag of rats. There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her, as it shall protect us. väga saatuslikud sõnad, Luisa. What are you doing? Just, no. Leonardo, what's wrong? Arva ära, mis puhutab. See tseen oli treileris ka, ma vaatasin seda ja mõtlesin, et op. Ma tean, mis siin juhtub. Oh ei, ära tule. Kas nagu enne võin lasta või? Ma oleks on siin pilt ja... Ma ei kasutada. Ja kus Elena selle püssi leidis muidugi. See oli vist see, mis ta alguses rukseras näkku võeti. Ja aga see tüüp ju läks ära sealt. Okei. Okay. Ja mõnast. Ta ütles, et see Luisa ütles talle, et go do the rounds or something. Elena, no! There's nothing you can do! Päris kiiresti ütles maja tulevasse. Vana maja ka ja see tõenäoliselt ütle on bensiiniga läbi imutatud. Spoiler, you're not. Siin ma vaatasin, et mul oli mingi minuut aega võibolla tema lõpuna. Ma panin selle salvestama vaata, siis ta nagu see päris täpne ei olnud, aga... Aga see timer näitas, et jah, sul on mingi sõike minuut on aega. Mõtlesin, et äkki ma veel näen midagi. Aga reaalsus on see, et said lihtsalt mingid asju korjad talle, jah? Jah, reaalsus on see, et korjusin need võtmed üles ja siis ma mõtlesin, et miks ma ei saa siit nagu sellest menüüst välja minna. Aga tuli välja, et ta tahtis, et ma vaataksin seda asja teatud nurgalt. Mitte selle nurgalt. Ega ka selle nurgalt. Aha. Vaid õppis õpp. Nüüd ma mõtlen, et what the fuck. Kui ma nüüd keeraks selle... Ei, mitte nii. Mitte ka nii. Vaid... Hakkas lubama. Võibolla oleks jõud isegi rohkemat teha, kui me ei oleks seal jauranud. Sellest videost jääb välja see osa, kus nad nagu sinna autosse lähevad ja sõidavad seina maha, ei suuda seina maha lüüa, sõita tähendab. Siis maja hakkab veel rohkem põlema, siis nad ronivad üles poole, tuleb selle Elena isa uuesti, siis ta ei ole ikka veel surnud. Siis nad kukuvad koos tule sisse. Siis Ethan mõtleb, et nagu, no kurat küll, miks kõik surevad ümber? Ja siis läheb sinna suure lossi ukse juurde, paneb selle teise näo sinna ukse sisse, teeb ukse lahti ja siis seal saab tema läbi. Autoga seinte maha mitte sõitmine on ka minu mõelest Resident Evil mingi põhiline teema. Seitsmendas oli ju see terve Jacki esimene bossi võitlus selle kuridi garaasis. Ja täpselt. Paarutus autoga ringi. Täpselt. Itsas garaasis autoga ringi. Aga mis see kuupäev nüüd oli? Aga jah.
7. mai ilmub mäng. Ja platvormiks? Kõik. Kõik. Välja arvatud Switch. Kuule, aga aitäh, et näitasid seda demo meile poolikult ja äkki õnnestub ka seda teist demo siis mingit mängida. Loodame. Teeme nii, näeme järgmine video, tšau. Tšau.